Мухьаммад, цӀа а хьажа, вежарий, накъостий массеран а дика хуьлда, вежарий массарна а хьадахкарна Дела реза хуьлда. Вай республикехь 1 миллион сов активный интернет-пользователь ву, почти 1 100 000. В среднем каждый интернет-пользователь 4 сахьтехь, 6 сахьтехь суткехь интернет чохь ву. И боху хӀун ду аьлча, дерриге къам боху санна, так или иначе, интернет чохь ду, выход интернет йолуш ду. Вайн ма хаьара, цхьа кӀеззиг зама хьалха, цхьа информаци дуьнен тӀехь долу хьолах лаьцна делахь, шайна цхьа хӀума хаа лууш верг, цхьанхьа вахана газет оьций, и газет деш, шайн аьтто болчо телевизор хӀоттойн цхьа антенниций, телевизор чохь хьожуш, шен аьтто берг радио ладугӀуш хилла, тахана газет, телевидени, радио шайга хӀоранна а киснахь ю телефон чохь. Ша верг интернет-пользователь ву. И боху хӀун ду аьлча, интернет чу юьллуш йолу текст хуьлий, сурт хуьлий, видео хуьлий, иза хӀокху дуьненна а хьалха, дерриге а нохчийн къоманна хьалха чу юьллуш ю, муьлххачо а вайх чу юьллучо. Иза йоккха ответственность ю. Тахана вай хӀокху чохь гулбелла, вай республикехь блогерш бу аьлла, шайн яккхий аудиториш йолу нах, тӀаккха разный страничка вести еш, на большую аудиторию вещать деш, яккхий аудиториш йолу интернет чохь белхаш беш нах бу-кх вай тахана, кому не лень олий цунах, ша блогер ву олий интернет чохь вахьа а хуий, цига чохь медицинский услугаш предлагать еш, косметологаш бу бохуш, психологаш бу бохуш нах, тӀеюху хӀума юхуш верг. Цхьа верг цхьа доьзалехь марнанна, хӀусамнанна юкъахь хуьлу, я цӀийнан ден, хӀусамненан юкъахь хуьлу долу гӀиллакхашах, уьш цхьа дастам дохуш, дай деш, эцу хӀуманна тӀехь контент еш олу, иштта болу блогерш. ТӀаккха цхьаберш дерриге къоман цӀарах къамел деш, вахьа а ховший, нохчийн къоманна хетарг хӀара ду, нохчийн къоман точка зрения олий на те или иные обстоятельства, иштта ю бохуш, цхьамма а эцу хӀуманна векал бина я бакъо елла боцуш, уполномоченный боцуш, дерриге къоман цӀарах къамел деш нах. Интернет чохь бес-бесара бу-кх тахана блогерш бу бохуш болу Нохчийчохь. ТӀаккха вайн ма хаьара, психологи муха ю интернет чохь йолчу аудитори. Ахь цхьа нийса дерг, хаза дерг дуьйцуш хилча, цуьнга хьажар, эцу аккаунташка подписаться дар кӀезиг хуьлу, ахь дастаме чам боцуш, цхьа хӀума эвхьаза доккхуш публикацеш. Мел йо цуьнга хьажа лууш верг, адамийн психологи иштта ю-кх, 10 стаг диканиг чу диллича, 11-гӀчо цхьа галдаьлларг чу ма диллина, хӀокху вай чу йиллинарг хӀун ю те олий, цуьнга хьажар алсамо хуьлу-кх. И хаа а хууш, шайна аудитори активность, подписчикаш, лайкаш шайна привлекать ян, хӀорамма а шена луъург, шена хеттарг, нохчийн гӀиллакх, гӀуллакх, Ӏадат, дин, цхьа а хӀума лардар доцуш, интернет чохь шайн хиг деш, бакъдерг дийцича, массара а белхаш бан безаш хьал ду-кх и санна болу блогерш вай дуккха а хилар. Чохь вай правительство куьйгаллехь волу Мухьаммад ву, вай динан урхаллехь волу Салахь-Хьаьжа ву, кхин а министрш бу, главы районов бу, вай вовшахкхетара, вовше ла а дугӀур долуш, хезар долуш, тхайна хетарг Ӏедал барамехь белхаш бечара Мухьаммадс ала а олуш, шу долу хаттар, шу хьежам муха бу, шу хаттаршна жоьпаш луш, вай хӀокху дехьа-сехьа юккъахь дӀахӀиттина микрофонаш ю, шена луъург сехьа а ваьлла, аша хаттар делча, эцу хаттарна жоьпаш лур долуш, иштта нийят долуш вовшахкхетта ду вай, цхьа Делан къинхетамаца, цхьа а галдаьлла хӀума интернет чохь лелош боцуш, тӀаккха цхьа а харцахь, динаца, гӀиллакхаца, Ӏадатаца догӀуш доцуш долу хӀума интернет чу дуьллуш доцуш, оьзда а болуш, дуккха а яхь йолуш, ишттанаш бу блогерш республикехь. Шуна лаьарг, шуна хетарг шуьга ла а дугӀур долуш, Ӏедал барамехь шуна хӀун накъосталла далур дара аьлла, шу хаттарш далахь, царна жоьпаш луш, иштта вовшахкхетта ду вай. Вайна тӀекхочуш керла шо ду, керла шо дӀадолалуш, вайгара галдаьлла лелош дерг, вайна юкъахь цхьаболчара харц интернет чу йохкуш йолу хӀумаш, нохчийн къам сийсаздеш интернет чохь беш болу болх, Дала мукъалахь, вай саса а беш, керла шарахь галваьлларг нислуш, цхьаьний дӀагӀур ду аьлла, иштта нийят долуш вовшахкхетта ду. Нохчийн къоман цӀе бехъяйта йиш яц вай, нохчийн къоман дика цӀе, вай мехкда Рамзан-Хьаьжа хьалха а волуш, вай яхь йолу вежарий, оьзда мехкарш боккха мах дӀа а луш яьккхийтина ю нохчийн къоман цӀе. Шена луъ-луъург лелош, ша блогер ву аьлла, интернет чохь вахьа а хиъна, сотни тысячи нах, аудитори, подписчикаш болуш, эцу чохь шайна наха цхьа лайк елчхьана бохуш, шена луъ-луъург дийцийта йиш яц вай. Иштта нийят долуш вовшахкхетта ду вай, Дала мукъалахь. ТӀаккха хӀора а шен блогер хила лууш волчунна блогер хила аьтто бан, кхин йолу муьлхха а професси, направление шен къахьега лууш волчунна къахьега, рицкъ даккха, шайн доьзал кхаба, Ӏар, бахар ирсе хилийта дуккха а къахьоьгуш ю-кх правительство. Иштта белхаш беш болуш, Мухьаммад, вай мехкда хьалха а волуш, къоман юкъахь ша блогер ву аьлла, ара а ваьлла, гӀиллакх, гӀуллакх, Ӏадат бохуш долу хӀума хӀун ду а ца хууш, вай цӀе бехъеш, сийсазъеш блогерш бу аьлла нах гича, церан ахь муха мах хадабо, хьуна хӀун аьлла хета, ахь цаьрга хӀун эр дара, иштта хьоьга дош дала лаьара цунах. Ассаламу Ӏалайкум. Марша вогӀийла, лераме Муфти-Хьаьжа, хьоме накъостий, вежарий, дерриге Дала тӀаьхье беркате йойла. Ахьмадс де хьуна, вай министр печати и информации волу, блогерша хӀокхо вовшах а тухуш, шуна хаийта боху аса, хӀокхунга и вовшах тоха, цаьрга дуьхьал вай нохчийн гӀиллакхехь, Ӏадатехь дӀахаийтар, дӀаалар ду. Жёсткий мониторинг ян еза, Ахьмад, эцу тӀехь болх бан билгалбаьхна дуьхьал вай мехкадас ала, вай накъостий бу. Ас главший, начальник полицеш бу хӀокху дуьхьал хьакхайкхина. ХӀо шу хӀун кхайкхина бу? Цхьанне кепара хьо массо а маьӀӀехула дуьхьал, цхьа министерство печати и информации хилийла, я администрация главы, правительства хилийла, уьш тӀаьхьабевлла, лелла бовр бац, мегар дерг, доцург, Ахьмад, цу тӀехь хаза мониторинг еш, шен-шен районан начальник полиции, глава администрацига хӀара яхархо или вахархо, хӀара хьан районера ву, хьайн район дуьхьал къедиций, хьайн начальник полициций дуьхьал, хӀара нагахь санна сацо таг валахь дуьхьал, и цаьрга цӀахь болчаьрга сацабайта, бакъдерг аьлча, теша ца теша, цӀахь хир бу аьлча, хӀунда аьлча и цӀахь сацо нах хилча, уьш эцу хьоле бойла хир бацара. И тайпа хӀума вай интернет-пространство олу оьрсийн маттахь, хилахь мегар дац шуна. Декъала войла, Дала гӀазот къобалдойла, хӀо нохчийн къоман дика цӀе йоккхур яц те, вай пхьардахар дика хир дац те, оьздангалла, Ӏадат, гӀиллакх, вай дай, наоборот, иза даржош цу тӀехь дуьхьал къахьоьгуш, шайн синош дӀаделла дуккха а вежарш. Уьш дуьхьал цхьа а да сеттийта, вайх велийта дӀаделла синош дац уьш. Вай мехкадас дуьхьал жёстко дӀаала ду шуна. Нохчийн гӀиллакх, гӀуллакх, Ӏадатал сонтадаьлла нохчийн къомах стаг воьлур волуш, Дала вайна бехк буьлур болуш, Дела вайна оьгӀаз гӀур волуш лелаш долу хӀума интернет чохь нохчийн цӀе ю бохуш йолу йоӀа, стага леладахь мегар дац шуна, леладойтур дац шуна. Сразу дуьхьал мераш принять йийр ю шуна, лелийначуьнга дӀа а хаийла шуна, мелла а сиха дӀа а даккха. Дела реза хуьлда массарна, Дала тӀаьхье беркате. Дала вай вовшахкхетар беркате дойла. Вай дикачу балхана вовшахкхетта, дика болх бохучун маьӀна хӀун ду аьлча, ахьа харцахь долуш долу хӀума сацадар, ирча долуш долу хӀума дӀадаккхар, иза дика долу дела. Дуьнен чу даьхкина, дуьнен чу дӀадаха дезаш а ду. ТӀаккха вай мел сема хила деза гойту оха балхо. ТӀаьхье кхиар тӀехь. Тахана хьажал нохчийн меттан де. ТӀаккха вай культура айеш, Ӏадат лардеш, гӀиллакх лардеш, мотт ларбеш, оха дуьнен чу дайша йолуш долу хӀума дерриге а вай паччахь Рамзан-Хьаьжас вайн массо а хӀума латтош ду, массо а условия оьрсийн маттахь аьлча создать дина а ю, тӀаккха массо а аьтту бина а бу. ТӀаккха дика дерг Ӏаддитина вочу хӀуманна хьо тӀегӀерташ хилча, цхьаъ бен ма дац хьан дахар. ДӀа чекхвер ма ву хьо, цхьаъ бен дац и. Хьо хӀунда волу дакъа аса? Къематдийнахь хала хир ма ду, чекхдер ду и тӀаккха. Веза хила волчу Дала къинхетам бойла вайх. ТӀаккха Дала диканца бекхам бойла вай паччахь Рамзан-Хьаьжина а, Дала шена ийман делла хиларх терра, окху къомаца шен бала хиларх терра, массо а хӀуманна тӀехь само йоккху цо, Дала диканца бекхам бойла, Дала дукха а вахавойла, хаза гӀиллакх. Эггара хьалха Делаца хила деза, Делан элчанца хила деза, Ӏалайхиссалату вассалам. Шен устазаца, эвлаяашца хила деза, шен деца-ненаца хила деза, доьзалшца хила деза, нахаца хила деза. Дала хаза гӀиллакх лойла вайна. Ассаламу Ӏалайкум, дерриг а дойла массеран вай цхьаьнакхетар, Дала шен дуьхьа дойла. ТӀаккха Мухьаммад-Салахь-Хьаьжас тхуна билгалдаьхна вай къоман юкъахь мехкадас, Дела реза хуьлда цунна, дуккха а билгалдаьхна нохчийн къоман Ӏадат, гӀиллакх лардарехь, нохчийн зудчун де, нохчийн меттан де, нохчийн культуран де, тӀаккха коьртаниг догӀна нохчийн гӀиллакх, Ӏадат лардарехь юкъаяьккхина 2009-чу шарахь «Синмехаллаш» аьлла проект. Жимий, доккхий, чкъор догӀна масалш гойтуш Ахьмадарций цхьаьний телевизионный проект ю дӀахьош. ТӀаккха дуккха а беш болх бу-кх. Могуш боцучу нахаций еш йолу контент. Просмотрш хьалаяхархьама, уьш хьа а балабой, Дала догӀна шен цхьа цамгар елла дуьнен чу даьлла адам шен просмотрш хилийтархьама, цунах белийтархьама, цаьрца контент йоккхуш волу блогер, суна цхьа и нохчий вац, и стаг бохуш а вац. Цхьа хӀума ала лаьара суна, и блогерш, и аккаунташ йолу нах, хӀара аккаунт оха йина ю, хӀара Ӏедало суна йина яц, со Ӏедалан цхьа а хӀума обязанный вац, хӀара сан сайн заслуга ю, тахана сайн хӀара аудитори собрать дина, сайна ма-луъу ахча а доккхуш, сайна ма-луъу контент публиковать ян аьлла хеташ болчарна, и шун аккаунташ висте я, хӀокху Нохчийчохь маьрша дахар а ца хилча, хӀокху Нохчийчохь мехкада, правительство, Ӏедал къахьоьгуш а ца хилча, массо а условиш создавать еш а ца хилча, Нохчийчуьра ара ма ваьллехь, хӀара нохчи ву аьлла стаг хьа а лоцуш, хӀара нохчи ву, хӀара террорист ву, хӀара бандит ву бохуш цӀе а хилча вайн тӀехь, шуьга цхьаьнгге аккаунташ лелалур яц. Каждениг ша шех, со независимо, сан сайн заслугаш ю, со цхьанна а обязанный вац, сан аккаунт ю боху, и нийса дац. Тахана шун и аккаунт хилийта, шуьга тӀеюху хӀума рекламировать яйта, шуьга кхин йолу шайн йолу цхьа сфера рекламировать яйта, шуна и аьтто беш къахьоьгуш Ӏедал ду коьртехь мехкада волуш. И, соответственно, Ӏедало, мехкадас, тӀаккха цуьнан накъосташа шена луъу-луъург ма леладе боху, нохчийн гӀиллакх, гӀуллакх, Ӏадат ларде боху вай нийса кхетарехь.